Merhaba, Ceren Duman ben. Komün Dünyası'na hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere çok güzel bacakları şekillendiren bir antrenman programı hazırladım. Ardından sağlıklı atıştırmalıklardan bahsedeceğim ve diyetlerde yaptığımız hatalardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Bence Türk insanı olarak, yani daha doğrusu Türk kadını olarak en büyük problemimiz bacaklarımızı şekillendirmek. Bacaklarımızı nasıl şekillendirebiliriz? Doğuştan kalın olan bacakları inceltmek mümkün müdür? Evet, mümkündür. Aslında biliyorum, ben hepimiz genetik olarak bacağımıza kilo alan insanlarız ama bunu halletmek mümkün çünkü ben de bence böyleydim. Basenlerim her zaman üst bedenimden daha fazlaydı. Tabii ki de zamanında şekerin oraya depolandığını, hareketsizliğin ne demek olduğunu bilmediğimiz gençlik çağlarımızı diyelim. Bunlar için yapılacak çok şey var. Lütfen düzenli olarak yürüyüş, düzenli olarak bantlarla, bacak ağırlıklarıyla pilates, uzaya uzaya şöyle güzel pilates ve sonunda da squatları yapalım. Squatlar, lunge'lar gerçekten biliyorum yapmayı sevmiyorsunuz. Zor geliyor elinize ağırlık almak ama bunların hepsi bacakları gerçekten yukarıya doğru toplayan, ince, uzun, dokusu böyle pürüzsüz gösteren şeyler. Bunların hepsini eğer antrenman programımıza yansıtırsak çok biçimli ve çok güzel bacaklarımız olabilir. Hadi buyurun antrenmana. Hizalanmak çok önemli. İki kalça kemiğimi burada hizaladım. Karnım içeride, kendimi olabildiğince yukarı aldım. Elimi güzel bir şekilde koydum. Şöyle dimdik bir şekilde karşıya doğru bakıyorum. Karnımı içeride tutuyorum ve ilk önce bacağımla dizimi birlikte kaldırıyorum. Burada önemli olan şu, buraya sanki bir tane kahve fincanı koydum gibi düşünün. Kahveyi dökmek istemiyorum. Karnımı iyice kullanarak hareket ediyorum. Elinizle kendinizi hizalayabilirsiniz eğer daha yeni yapmaya başladıysanız hareketleri. Bu dirsekle üstteki kalça kemiği eşit olmalı. Daha sonra burada circle'lar yapabilirim, yani daire hareketleri yapabilirim. Baseni inceltmek çok önemli. Eğer baseninizi inceltirseniz emin olun bacaklarınız çok ince gözükecek. Burada kalıp sadece topuğumu sabitleyip dizimi yukarı doğru alabilirim. Eğer güçlü bir şekilde yaparsanız, açıyı güzel tutturursanız hepsi basen bölgesini zaten olabildiğince inceltiyor. Daha sonra topuğunuza bir şey itiyormuş gibi itip aynı şekilde onu da sizi itiyormuş gibi yavaşça yerine koyabilirsiniz. Hep karın içeride, bu arada göğüs yukarıda, elimden destek alıyorum. Artık uzun bacağa geçiyorum. Basenimi biraz daha yoracağım. Uzun bacakla yukarı doğru kaldırıyorum. Hareketi burada hissediyorum. Karnım içeride. Sanki böyle ayağımın altıyla badana yapıyormuşum gibi düşünün. Bir tane duvarı sanki boyuyorum. Bu sırada kalça kemiğimi çok fazla hareket ettirmemeye çalışıyorum. Karnım içeride. Aynı şekilde circle'ları burada yapabilirim. Diğer tarafta yapabilirim. Yerdeki dizi çok iyi basın lütfen bu arada. Kasık kemiğe iyice sarıyorum. Uzun ve güçlü bir bacak çok önemli. Daha sonra onu iki dizi hizalayıp biraz daha önde yapıp baseni iyice, basendeki baskıyı arttırabilirim. Yani şöyle. Unutmayın, bir şeyi kaldırıp indiriyorum, dökmemeye çalışıyorum. O yüzden çok fazla kaldırmıyorum, bak hiçbir yerimi bozmuyorum. Çok kontrollü bir şekilde yapıyorum. Minik tekmeler savurabilirsiniz, hala basende ve bacaktayız. Öne alıp buradan kaldırabilirim. Bunların hepsi şu an bütün kalça ve bacak bölümümü, yani en çok dertlendiğimiz basen bölümünü incelten hareketler. Şimdi ne yapabilirim Ceren? Ben bunları yapabiliyorum çok güzel. Biraz daha bir şeyler yapayım derseniz dize bant koyabilirsiniz. Buraya orta seviye bir bant koyarsanız hem açınızı çok fazla bozmaz, sizi de biraz daha direncinizi arttıracak hale getirir. Bacağımın arkasında selülit var derseniz eğer, bacağınızın arkasına ya bir 1-2 kiloluk bir dumbbell ya da bir tane top sıkıştırabilirsiniz. Eğer hareketleri bu şekilde yaparsanız o zaman direnci bir tık daha arttırırsınız. Yani bunları artık çok doğru yapıyorum dediğiniz an lütfen biraz daha ekipman kullanmaya çalışın. Yine çok kontrollü bir şekilde itip çekiyorum.
Bir aynaya hizalanmanızı tercih ederim burada. Yani eğer varsa mesela bir dolap önündeki bir ayna, bunların önünde egzersiz yaparsanız çok daha iyi oluyor. Çünkü insan bakarak yapıyor. Çünkü bakın baktığım an nasıl vücudum dönüyor. Ama benim upuzun kalıyor olmam gerekiyor. Elimi de çok kuvvetli basıyor olmam gerekiyor. O yüzden dik, uzun bir ayna karşısında yapıyor olmak çok önemli hareketleri. Yalnız bunlardan sonra streç yapmayı lütfen unutmayın. En sevdiğim streçtir. Her zaman da basen bölgesini çok iyi rahatlatır. Ayakları birbirinin üzerine getirip şöyle içeride bir üçgen oluşturup yatarsanız eğer kalçanızın üzerine bacaklarınız çok güzel bir şekilde açılır, kalçanız açılır. Çünkü önemli olan egzersizi yapmak kadar esnetmek o kasları. Yani sıkıştırdığımız kasları eğer uzatabilirsek ve onları esnetebilirsek bir sonraki antrenmanlarda daha çok verim alırız. Kendimizi iyice geriye doğru alıyoruz. Kalçamızdan üst bölümü de olabildiğince dizlere doğru yaklaştırmaya çalışıyoruz. İsterseniz tamamen kapatın, isterseniz elinizde ya da dirseğinizde kalın. Fark etmez. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Ceren, sağlıklı atıştırmalıklar gerçekten sağlıklı mı? Sağlıklı olanlar da var, sağlıksız olanlar da var. Arkasını çevirip okumak gerekiyor. Biz market alışverişleri sırasında bence hiç arkasını çevirip bir ürünün okumuyoruz. Hangi ürünün reklamı daha çok çıkarsa, kim neyi kullandıysa çok onu kullanmaya meyilli bir toplumuz gibi geliyor bana. Ben de yaptım aynı hataları dönem dönem. Arkasını bir okumak gerekiyor. Bazı sütler var içinde o söylenilen badem, işte atıyorum Hindistan cevizi memnun küçücük ya da bazı barlar var gerçekten koruyucu maddesi, katkı maddesi çok fazla konulmuş. Hangi içeriği temiz bulursak onu almamız gerekiyor gibi geliyor bana. O yüzden her sağlıklı atıştırmalık bence sağlıklı değil. Peki sen nasıl sağlıklı atıştırmalıklar tercih ediyorsun? Güvendiğim bir kuru yemişçiden bazı meyvelerin gerçekten şekersiz olduğuna emin olduğum kurutulmuşlarını alıyorum. Bu bana biraz sağlıklı gibi geliyor. Çok doğal içerikleri olan, güzel yaptığına inandığım Anadolu'da böyle satış yapan bazı yerler var. Bademi, cevizi ya da onun gibi olan o kuru yemiş ürünlerini öyle yerlerden tercih etmeye çalışıyorum. Küçük böyle işletmeler var. Yani ev yapımı yapıyorlar onları. Kendileri üretiyorlar. Biliyorum çok da emin olduğum yerler var. Bunlardan granolamı, barımı alıyorum. Onun dışında kendime göre de bu arada biraz atıştırmalığı da kestim. Buna dair bir sorun varsa hemen cevaplarım. Peki sağlıklı bir atıştırmalığı ben ara öğün olarak mı yemeliyim yoksa ara öğünüme eşlikçi olarak mı? Evet, beklediğim soru buydu. Bence yeni beslenme düzeninde biraz değişti bu beslenme düzeni. Eskiden 3 ana, 3 ara şeklinde bir beslenme vardı. Böyle sürekli bir yemek yiyeyim ama yanımda bir şeyler bulundurayım. Ya aç kalırsam gibi bir şey var. Kalalım, aç kalalım zaten. Yani bence bu kadar kötü bir şey değil aç kalmak. İlk önce ara öğünlerimi kestim. Daha sonra hatta yemeklerimi azalttım, porsiyonları da azalttım ve derleyip topladım gibi düşünelim. Ne yapıyorum ben mesela? Ara öğün tüketmiyorum. Ara öğünümü ana öğünlerimin yanına ekledim. Yani yemeğimi bitirmeden kuru yemişimi o yemekle birlikte yiyorum. Yani bir salataya keten tohumu, çörek otunu da koyuyorum. Tahıl eklemem gerekiyorsa biraz işte kabak çekirdeği, ay çekirdeği gibi şeyler ekliyorum. O yüzden ben ana öğünlerime ara öğünleri eklemeye başladım. Biraz daha bilinçlendikçe. Çok güzel anlatıyorsun ama bu atıştırmalıklar bana istediğim enerjiyi verir mi bilemiyorum, emin olamıyorum. Şöyle verir, spor öncesi yarım muz sana enerji verir. Çünkü sporda bu lazım. Eğer öldüm bittim, ölüm geliyorsa spora öyle olmasın zaten. Yani hani birazcık enerjiye kahve verir spor öncesi. Ne kadar yediğimize bağlı olan. Yani 5 tane hurma yersen bu sana kilo verir. Ama bir tane yersen, muzun tamamını değil yarısını yersen, yarısını da bir arkadaşına uzatırsan, birazcık porsiyonları küçültüp enerji vereceğine emin olduğumuz 2-3 tane besini belirleyip ondan da azıcık tüketirsek eğer, o zaman bunlar gerçekten sana enerji verir. Bol bol su için ya gerçekten söylüyorum. Hani bazen şey oluyoruz çünkü muz yarım mı, geri kalan yarısında böyle gözümüz kalıyor ya. Evet yarım, az ye, çiğneyerek ye, yavaş ye. Öncesinde suyunu içmiş ol ya da yarım saat sonra yine suyunu içmiş ol. Vallahi toksun aslında. Bizim meyvelerde ve porsiyonlarda böyle karışık, çok falan olduğumuz için bizim gözümüz doymuyor bence Türk halkı olarak.
Yaptığım diyette salata, sebze ve meyve ağırlıklı besleniyorum. Haftada 1 ya da 2 kez tavuk veya köfte yiyorum. İlk ay 3 kilo verdim fakat 1 aydır kilo veremiyorum. Ceren, neden? Anladığım kadarıyla proteinden biraz yoksun bir diyet programı. Biraz yanlış geliyor kulağa. Biraz düzeltmek isterim. Şöyle, günlük aslında düzenli bir beslenme programında kilo başına almamız gereken protein oranı 0,8 gramla 1 gram arasıdır. Yani bu ne demek? 65 kiloyum mesela ben. 60 gram protein almalıyım. Bu 60 gramı sağlamak için gün içinde yapmam gerekenler var. Sebze meyve tamam, harika, ama sabah yumurta artı badem ceviz. Hangisini severseniz. Öğlen salataya eklenilen haşlanmış mercimek ya da nohut. Akşamları aldığınız kırmızı et ya da beyaz et şeklinde dengeli bir programla kilo vermeye başlamanız gerekiyor. Siz bu 3 kiloyu, ilk ayki 3 kiloyu nereden verdiniz? Yüksek ihtimalle vücudunuzdaki sudan, bir de kas dokusundan verdiniz. Duracaktır zaten bir yerde. Çünkü bir yere kadar oradan kilo verebilirsiniz. Eğer yağ yakımı istiyorsak proteini de bunun içine ekleyerek bir daha diyet programına bir göz atmak gerekiyor. Böyle daha sağlıklı olacaktır. Lütfen yaptırdığım antrenmanları rutininize oturtmayı unutmayın. Eğer içeriği beğendiyseniz ve daha çok sorularınız varsa yorumlara bekliyorum bütün soruları. Onun dışında lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.